postaci, będzie film ponad półgodzinny, wyszukany, wyszperany z archiwów muzealnych, bo mamy takie, w którym są też filmy. Będzie oczywiście wystawa, ale zanim do niej dojdzie, chciałbym powitać wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Pozwólcie Państwo, że rozpocznę od rodziny. Witam serdecznie oczywiście całą rodzinę pana Henryka, ale pozwolę sobie wymienić panią Annę Widulną, córkę, oraz panią Ewę Stankiewicz w sposób szczególny. Jako że od pani otrzymaliśmy artefakty, dzięki którym ta wystawa dzisiaj mogłaby zaistnieć. W tym momencie też dziękuję serdecznie. Witam serdecznie wicestarostę wejherowskiego, pana Jacka Kina. Jest z nami osoba szczególna z uwagi na pracę dzisiejszego bohatera, czyli pracę w ośrodku szkolno-wychowawczym. Dyrektor ośrodka szkolno-wychowawczego nr 2, pani dr Ewelina Lulińska. Pana prezydenta miasta Wejherowa, Krzysztofa Hinternata reprezentuje dzisiaj szef kultury i wszystkich nauk społecznych, sztuk społecznych, których można tak powiedzieć, nazwa jest długa, pan Michał Jeliński. Witam Cię serdecznie. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie witam. Na samym początku wystąpi jeden z najbardziej utytułowanych i znanych jazzmenów polskich, myślę, że europejskich też, nasz z Wejherowa, jedyny niepowtarzalny Cezary Paciorek wraz z synem Franciszkiem, którego wraz z małżonką też serdecznie witamy i zapraszamy.